Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рамбылдта Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады мегагрант. Ныр университеты фӕзындзӕн ног лаборатори. Конкурс сарӕзтой национ проект «Наукӕйы фӕлгӕты». Проекты сӕйраг хъуыды у сӕрмагонд лаборатори саразын, цӕмӕй вазыгджын физикон фӕзындтӕ хъӕугӕ ӕмвӕзадыл иртӕстгонд цӕуой, уый тыххӕй. Ног лабораторийы арӕзтадӕн ӕндӕппӕтӕй ахуыргӕндтӕ райсдзысты 60 милуан сомы. Уый 3 азы ӕмгъуыдмӕ. Уӕлахиздзаутӕ ма систы 36 наукон центры ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Мегагранттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой федералон бюджетӕй. Арӕзт сты наукӕ ӕмӕ техникӕйы къабӕзты иртасӕн куыстӕн. Куыстытӕ райдайдзысты афӕдзы кӕрон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ уыцы хъуыддагӕн Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад рахай кӕндзӕн 3 миллиард сомы. Мегагрантты сӕйраг хӕс у ӕрыгон иртасджытӕн баххуыс кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ахуыргӕндты нымӕц Уӕрӕсейы 10 азмӕ сырӕзт 117 000 адӕймагӕй 157 000-ы онг. Профилон куыстуаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, мегагрант райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Ацы аз конкурсы бацархайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 433 адӕймаджы 52 регионӕй. Конкурсы архайдтой 46 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ 206 уагдонӕй. Уӕвгӕ университеты студенттӕ фыццаг хатт дисы не фтауынц сӕ ахуырадон ӕнтыстдзинӕдтӕй. Афӕдз размӕ дзы кадджын уавӕры байгом ядерон иртӕстыты иумӕйаг информацион центр. Цы проекттӕ ӕмӕ нӕм цы хъуыдытӕ ис, уыдон ӕцӕгӕйдӕр сты ахадгӕ ӕмӕ ног ӕмвӕзадыл, фӕнысан кодта университеты ректор Огъуаты Алан. Бафтауын хъӕуы уыимӕ ма 2017 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рамбылдта конкурс «Вузы как центры пространства создания инноваций». Приоритетон проект райста регионы инновацион, технологон ӕмӕ социалон райрӕзты центры ном.